No, ja su kad čije, potrebno, ja ne mogu, ona povisoka. Kako na Stevana, doktorka. Историчко. Ja su kad ti non sto serem. Ja, i tekam te. No, Bogdane, Bogdan, ti dole. A kako? Dole. Kada me nakara, umeđu ljete jali, izali, zastavno, dete me. I posle ona kaže, no Bogdan, ja sad gore. Tamo ga slikaju. Kada si me vanu za paskutu, rekao će trkati. U nas, rekao ne može stisne. Kiri! Mali me ne udaraj me be. Deve, čuti be. Ne mogu udaraš po glavu. Mani njega sad priču. Kazuj za to je. Ček sad pod srlu. To je bilo cirkus. Kažem, šta da radim? U Čekoslovačku to. Ali samo mnogo ne mrtsku činko testu pići. Unese se šivе namerno. Прики, разбрали га са кога ти се исприча. Шив. Анализал, а она пушила. Я đu jedan ona mi ga puši. Jel ti ga? Prvo dozvolili. Čekaj ti ga. Prvo, to poredite. Prvo, ja pušti, posle ja. Jeba. Neće ona posle. Нема унутра. Само лиже, а она пуши. Мали си бъркojte ga. Ali žele. Мали си ти не бъркoj. Исти su ti bili. Isti ti. Ne. Švalerski ti. Прики, и мале црни бркове да солат. Само белели от муку, а? Нема да лиже. Како е Кои си ти? Много комелят. Кириви. Овие ми спица. Тани. Има ли гратиски как да будеш добър? Да се прикажеш. Пити се. Ja idemo sad tamo, Čiča kaže, pomeraj, kaže, kratko, nima će stigne. Моро не знам. Kad budeš така malo Наплашила си го много. се прикажеш. 40. Имаш нещо, не даем 10. Мало пара. Кириве. Чекай сега слушай. Има ти ден покорите само за тук. Чекай, мало и гратис ако будеш добър. Се прикажеш. Боге, що Кажи от мене имаш сега предмет жад. Боге, що радиш, що не зна ни. Така било ли? Било. А са? Аз си нечу си душу греш. Било. А са? И ми сабе. Nema ništa. Има бе кажи. Pa ima. Не знае оной. И са ли трябваше първо? Ей. Колко е са сад? Или нощ за нощ? Нема сади. Koliko ti treba? Отчути се тудан да тракаме не Ja пичкате. ću ti da... Koliko ti treba? Оцелете. Ja ću ti. Оцелете. Dobre. Колко е са? Ti je na mošu Čiča. Ajej. Колко е са? С Начо братя ли сте? Ono. Ти из Миро. Са Така Čiča пее. Боско. Ne, be. Не. Боско. Не, бе, с нея ли го Не, пришли се али- нека... 4000 Ne, марки. така smo. Braća smo. Преби ме за 5 петри. Braća smo je... Бага цело коня. За 5 нощи. Ne, Овие знаеш. Орът се Миро rekao je... Ja mu повестав. Каква е тая бе колепа? U nedelju da ne gleda. Мъничко, значи ко? Ja kad mu kažem, stegni malo. Ona ga stegne. Kiri. Че ga прежили. Ej, baća ti reče da ga prekine. Помодре. Значи ти да кажеш, да жена може да стегне и да опушти. Понема мишици Кой е внутра. боле, къде стегнато или къде пуши? 12 мишика има внутра, аз съм гледал с... Pa kad si lizalo na mora da... С документация гледал, има 12 мишики. Ja za to sam utjerisim. Че гледаш им? Има сине зареди. А после ga stisne. А то с уреците знаеш и какво? Кой какво е бъркал се за рецка? Тути бе. Урали рецко там. Колко рецки има? А не съм то. Аз съм само гледал има реша. Значи, годжали има. Коза. Значи, а ти турли кой Како на рибу, рецки. А на зитка преемеш некога ти Ако е... те я учи ме баци си века. Па мора ме научиш, аз съм млад, не разбирам нищо какво. Първо, като кренеш на той, удариш това, има едно такова петле. Налетим на врата. Таки. А петле? Па га ваниш, си не са зур, па ги
tegliš, onova kadruna. Vidi bе. Kao pastrmka. A uzeš da go pustiš unutra tako. Ja bez trmka. Deki. Ti si za to bez ubio stali, ja i ti. Ja sam. Mošu u toj mislim bre. Aj kad si ga, op! Ko bre? Rabe zajeba. Mršu. Alo duvoka. Deki. Ja sam duvoka. Frk. Znaš ko, bije si kako si serna. Mršu reku. Šta si strna? Kao kad se kačiš grlicu na to. Te ti skaram. Ne može ti mene. On ne sluša. Ne može ti mene iskačati. I zatvori vratak. Kaži, zatvori vratak. Koji? Da ne duva. Ja mogu se napijem. Jeve se, ba. Koji? Ja je učim Možeš se povratiti. Ja vrem, prvo ti nemaš. Zatvori prozor. Evo imamo to. Pa ti ima ta Ja pare. se go uzeli gotovo i Očuti se pijani. 1000 evra. Jebem ti lutu i truk. Da nema. Meni ga to. On ne za to. A on je strovlište, on iskoprimšte. Ja. Ja sam ispokret. Ne on. Ja da bi još teo o mene smeta. Sluša, tačno sada znači. Ja sam ispokret. Ja kad sam, kada autobuse postoja, i znači ko, nisam ne znao ni. Ali da Mi je brat. mene Dilajko sad sve na vato, crna. A što ti... A žene me vo. Čekaj me da A ti je goli brzo. Da mi. Ali me ne udaraj. Ne udaraj me. Iskaram. Ne udaraj me. A ti sve sen. Daj je be. Break. Evo ti... Ako tu udari maći mu se tu bi. Očuti si kapricu prekini. To. To. To je za pitavo vreme prekini. I sad. Prekini s praznik. Ja sam rekao ovako neke stvari. Ko smo mi bili u Čekoslovacku, bilo šala, bilo sve. A ti gledaj jedno, bili smo mnogo dobri. Mi smo imali ekipu mnogo pičikanta. Ali Bog ne je živ, neinteresantan. Kosta, na lasove, golime, i nadalje. Aj, Boško. Plati Bog. Popinje, plati na popinje. 40 marke već. Ma kude je placanje debelo? Da li su bili rekli parate? Može bi. A ja od tude stine nešto mnogo pare. Ja ga deba. Ništa. Sad smo to mi pevali. A nisam imao ni dan, sinko, zapisanu istoriju. Pre neki dan mi dodi novinarko, pa čeka ti si bio u Čekoslovacku, pa ko ti zapisan? Moram mi zapisati, to su na divljeni način radili čiko. Kako bi ti sada vodio radnici, a ne platim socijalno, ne platim psihosvin, ništa nemam. Ko nema upisano tamo da je razoran. A nema to. A bio sam u Spetcine. U Spetci. A koliko godine si? Zeli. Po 2-3 meseca, ja sam bio kovačar. Oni mene učili. Ili zači kovač. A to drugo toga zajebalo se na penziju. Najviše se me žene, ono, to sam ja kiksira. Najviše žene, kada to uče... Ti to imaš najbolji brkovi sad tu u selo. Pekiri. Možeš ti zavide sad. Tuti. I o to u Split. Nele djevojčetija bruse, nođe, tekote, materka. Govorim otite. Da bolire, ja brustim. Brustim. Ej, lom. A ja sam bi tekao od 10. Mesu, sinko, sve volele žene. A što me vole ne znam. Da niko ne dao. Brkovi su švajerski. Kire. Vi čine kad to radim dole, ja na gore idem. Nema veze. Ti otočiš ovo. Evo, podvezete do gore. To ne unavre. Nemoj se državati. Ma ne unavre, mani. Na baču. Ti moraš
napravio. Babe, Pa idi. ta je